es la tercera hoja, que es la página 17. El tiempo es mi sombra. El reloj más viejo olvida sombras distantes. Dentro, la vacía espiral, ave de río ahogado. Fuera, duerme el barro, rostro desierto. Huye el recuerdo con la espalda de arena. Nace la huella, conjetura de estría nocturna. Lento el invierno derrama sorbos de cera por la espina de mis días. Continúa el viento, testigo, amargo, salitre, cuando siente la lluvia. El sonido sostiene la invalidez, se desliza al fondo la fuerte agonía. Gracias. La misma dosis, rápido, fugaz, pero a las vísceras. A ver qué tal la contrallave. Verso. El laberinto de los pájaros, segunda versión. Estaba el hombre elefante tomando un té cuando Jack el Destripador acomodó sus cuchillos sobre la mesa de Sandras. ¿Sabías que los pájaros ya existían antes de la creación? Y el asesino suelta una carcajada como si tuviera un cuchillo reservado para cada uno de los pájaros. Joseph Merrick no responde, o responde la parte que de él es elefante y que habla el lenguaje de los gorriones hechos de pergamino. Vengo de Ciudad Juárez, sigue Jack, y recuerda la arena que cubre los cuerpos, las niñas sin un seno cuyos ojos de cristal ya no reflejan el laberinto de los pájaros. He estado en Oaxaca, en el Estado de México, en Guanajuato, tantas mujeres, tantos desiertos por desatar, y ríe como si tuviera un cuchillo por cada mujer. Puedo hacer de todo este país un desierto de ojos de vidrio. Da un trago a la corona y mira la mano de elefante del hombre elefante, la cabeza de marfil hinchado del hombre elefante, el cuerpo de niña con el seno cortado del hombre elefante, el ojo de vidrio del hombre elefante, y con la espuma en el bigote le dice: si hubieras nacido en la India, no serías un fenómeno, te adorarían como un dios, serías Ganesha, el que todo lo sabe. El hombre elefante no levanta la cabeza ni sonríe, cierra su ojo sano y recuerda a la bestia, el tren que vio pasar desde su casa en Tultepec, la larga línea de cuerpos abrazados en el techo de los vagones, la piel fundida al sol de hombres y mujeres aferrados al metal, un animal hecho de la ratacería humana. Por un momento, a través de su ventana del Infonavit, le pareció que esa trenza de cuerpos sobre el tren era como él. En su cama comprada a plazos en Electra, el hombre elefante sueña que es todos y cada uno de nosotros. El hombre elefante sueña que es todos y cada uno de nosotros, fundido en el abrazo de la desesperación. Soñamos aferrados al cuerpo de otro huérfano, que somos uno, el Dios que todo lo sabe, aunque por la mañana hemos de atragantarnos con los huesos de las palomas y gorriones que cazamos a pedradas. Yo invito, dice Jack el Destripador lamiendo sus cuchillos. No, le responde el hombre elefante, yo pago mi cuenta.